Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 2 tarík Septembor 2025. Acá gorí modde tamam Rohingya zati ókkol bála asó buli. Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakók. Aijja kissú zoruri hotá loi fura Rohingya zatir muúntu házir óiyum. Zibá niki añárar Arakan Rohingya Salvation Army asé, íbar zibá uggwá kaid accíl, zimmadar, Amir Muhtaram, íbare Bangladecor mazé arrest goijjé dé tamam Rohingya koume deikké. Lekin yíanor fisé ekkán raz cupai asé, koume akérittú zaiyóre ót táibo dé ham yían óiye keéngorí goijjé honi. Lekin ehónor thaimor mazé zanedde manúic asé, Amir sáb hoóde íbare Bangladecor mazé di feçáiye hone, har mocora loi aiccé, íba hozon loi hotá hoitó, network keéngorí faiyé, iín nizoré nize báfi sailé lotta za. Lekin zetará zaner ítara hoibólla, fitna goríbolla nosar hísabe hamuc ektiyar goijjé. Añára yó tura mura social mediar mazé ar groundor bútore Rohingya maar fuain ókkol fight gorédde Arkanor zobinor mazé, eçé yó kissú hóbora hóbori lonor baade aijja message yían bóra zadde kiyólla. Edde hottú Amir sáfor furani dahár, ar edde hottú Amir sáfor nam fúnedde, nam zikir gorédde, ítarar uddú warning ókkol der, háittúm maijjúm dómki ókkol dedde, tonzimor bútorettú power estemal goríyoré endilla kissú hotá ókkol fúna zar. Foila cúruttu sual goríyum dé, 13 minit 3 sekend Moulovi sáb manúic fallaiya, Moulovi sáb íbaye gelde háliya ekkán clip lamaiyé fura tamam social mediar mazé. Rohingya hásiyote añárattú yíanor juab sual gorón nan, hók bone buzíyoré Rohingya hísabe, uggwá ARSAr supporter hísabe, zibá niki Moulovi sáb endilla lager, zibá uggwá Amir sáfor bái Háfez Umor né ki nam hoiyé diya, íbaye zimmadari la haráhari der, zimmadari diya foribó hoi fitna gorér hoiyóre ziyán ekkán hádis Kuranor rocnir mazé kerat dua foriyóre hoilá Moulovi sáb íbar loi mul muhátir. Háfez sáb hoóde íba, Háfez sáb hoiyóre nam yar age no fúnom, há, uán zana accíl, Amir sáfor bái uggwá layek accíl, hon decót accíl, yíano Rohingya koume aksoriyot no zainto, lekin onora foriso diyó, cáyod zibáye hotá hoiyé, íba ARSAr paáñçor manúic cáyod noó, ARSAr torfóttu hóbor battiri loiyóre ar diyóre hoó báiye endilla lager. Tóile acá gorí dé onora ziín niki Háfez sáfor babote hotá hoiyó zibá Moulovi sáb, 13 minit 3 sekend. One ziyán ekkán Háfez sáfe fitna gorédde zimmadarilla, zimmadari diya foribó hoiyóre ziyán ekkán hoiyó, zimmadari kúñijjil dé endilla honókkán document, evidence ókkol táke dé óite gile koumoré pec goró, koum dase ehón perecanit fori giyé goi. Eén keén óibo? Amir sáb dóra foronor baade tamam ARSAr ziín niki giya ókkol accíl, kaida kanun, rul kaida kanun banai dil dé accíl Amir sáfor, iín ekkáno dahá no zar. Tóile Moulovi sáb fattú sual yían gorí dé dubara goríyoré, one ziín niki misá hotá hoiyó fán lager, yían hásá hotá hoiyó dé yíanor zodi sobut táke dé óite gile, ziyán niki Háfez Umor hoóde íbaye, Háfez sáb, zibá nam Umor né ki nam hoi no fari, Allahu alom, Amir sáfor báiye, yáni family, raza gosí loibolla, bái uggwá giyé ar uggwáye ham gosí loibolla hoiyóre ziyán tuáñra social media mazé saijjó, yíanor sobut koume sar, aññíyo sair, aññíyo Rohingya koum hísabe. Tóile endilla zodi sobut nái dé óite gile, onora nizoré nize tonzimor namor mazé bod akhlaki no goijjó, tonzim íbare beci mehénnotor sáte fura Rohingya koume cótkora 95 zone hémayot goríyoré tonzim íbar mazé ham yíanor mazé mumikká théliyoré logil dé. Aijja Amir sáb dóra foijjé, au dóra diyé, yíanor paáñçor mazé ítar hotá hoó no zaibó. Zeéñtte niki fitna cúru aiccé, cúru ói aiccé, honnán tuloti Amir sáb dóra foronor 2-3 din baade kissú bútottu fuaindóre cíkai dedde, yáni commander in chief ar uggwá commander in chief uçí giyé goi dháñ goríyoré. Zaga Amir sábore ziyólot foronor 3 din baade eçé commander in chief hoi hoi boyan gorá bar social media ttú aijjó asé, folana commander in chief or torfóttu yían hoitó hoiyé hoiyóre añára fúinni, juab no di, lekin note gorát aiccílam. Tóile yíaloti ziín niki fighter ókkol accíl groundor bútore cótkora 90 zon Amir sáfor rul kaida kanunoré manoiyar bútore accíl, ar kissú sóat person ókkol zibá niki, zibáttu niki commander in chief hoibólla de, hoóibolla azu tamanna gorér, íbar paáñçor mazé cótkora sóat zon manúic ókkol táit fare. Lekin ér bútore dhoilla bodhoilla sual goré dé óite gile, Amir sáfor babote honókkán hotá hoó dé óite gile, ítare warning ókkol der, eilla manúic ókkol dhoilla bodhoilla gorí félai diyó asé. Tóile iínor document ókkol ekkattá gorát así, fura koum tíaye zani faribó. Tuáñra zodi endilla banouti ham ókkol gorá bodde de goró dé óite gile, tóile zibá Háfez sáfor maiddóme hotá hoiyó, one Moulovi sáb manúic óit faro, onottú uán sar fura koume sobut, sobut, sobut sára honó hotá hoi no fare, tonzim íba honó kélona no, ekzoinna duizoinna tonzim no. Onora ziyán message lamai yíanottú hoiyó íba, Amir sábe nize boyan gorí giyé dé íba ekzoinna tonzim no, íba añáro tonzim no, íba fura koumor tonzim. Há, yían de sóiyi hotá. Fura koumor tonzim ódde óite gile onora nizor tonzim banaibólla ziín niki plan program goródde asé, hálote dahá zar. Iínor mazé onora ruzu ói zogói. Kiyólla hoitó gile Amir sáfe ziín niki Amir sáfore mano fangoró, edda hottú Amir sáfor namor uore hándani aiyé fangoró, lekin ar edda hottú Amir sáfor hándan hoçé hoçé asé, ítarare beca beci golot word ókkol, golot anzam ókkol lagaiyóre tarare koumor nozoror mazé borbadi goittó sór. Yián ki bála ham? Há, goloti hoóde yián goloti, goloti goijjé de óite gile, tuáñra namani faijjó de óite gile, Háfez Umar niki hoóde íbar, íbaye zimmadari har muúntu kúijje de, hare hoiyé de. Sóbut de onoráttu táito buli dita sóbut nái, lekin tuáñra sóbut sára hotá iín nohoibá. Ar hare hoiyé de sóbut notáile, ar íbar boyes or mazé, íba honí miting or mazé hoiyé de endilla gobá fouk loiyóre hoi ai faribá, endilla mela maijjar mazé koumore fitna gorí nodiyó. Amir sáb zonor baade, Amir sáb zinda tónor baade, tuáñra amotto zibá spokesperson accíl, Amir sáb táite accíl, íbare muúntu diyóre manúic ókkolore noiya gorí baid gorá bor. Iín aññí hoóidde noó, endilla bout báiyainde hoódde social media mazé, ítara keénlla hoór, yiánor mazé diyan di saiyé de hotá iín aññí ziín hoóir, iín lot faa zar. Tóile aró fúañti fúañti, ziín niki Amir sáfor kaida kanunoré onorá báñgiyóre noiya añára areggúa kaida kanun banaiyóre tonzim ibáre solai loi zaiyum hoiyóre hoiyé diyó tuáñra ziín niki zimmadar ókkol banaiyó de asé, ítarar torfóttu hoiyé de, yiáno añáráttu sóbut asé. Sóbut zodi lage de óite gile abas fúniyóre, sámor kilífor mazé tuáñra hone hone ki goijjó de, har nam honnúa, hon decóttu goródde, bútottu hózon, baáttu hózon, iín beggúnor nam ókkol hoó zaibou. Kiyólla, tui honnúa, tui hon, endilla, iín, tuñí zeén Ruáingga, aññí yó Ruáingga, tuñí moidanot gorór, aññí baáttu gorír. Areggúa báiye baáttu gorór, tuñí moidanot gorór, bála hotá, moidanor gua ek nombor, yáni mehénnot goró, aññí nizoré nize mani, lekin tuáñr mon mani beggún fura duniyar agagura baáre bútore tuñí kontrol gorí nofaribá. Tuñí hoóde tuñí afuk uore beng hoilé íbare beng hoó nozaibou, beng hoó nozaibou. Mesal di nozain diyó, onorá buzí loi faribá buli aññí acá gorír. Tóile Amir sáfor ziín niki hámnocin, ziín niki ador doi, ador bon ókkol, Amir sáfor denát baáñtor mazé táito de manúic iín ziín súra komiti accíl, iínottú manúic tuáñra ekdom zári felaiyó, zári felonor baade óde óde, ziín niki dui ekzon óde óde tuáñrattu incif bointo mone hoór, komandar bointo mone hoór, zibáttu hoór, íbaye de asé propaganda iín gorábor, Allar waste, Allar waste. Tuáñra tonzim ibá honíkkattú kini faribá diyó noó, honíkka Ruáingga koume besibó diyó noó. Tuáñra duizon, tinzon, sairzon, fañszon, sózon iín Ruáingga koumor tonzimoré solaibá de noó. Hátta ke ziín súra komiti ókkol dahá giyé, iínor mazé ziín iya commander in chief kuwalaito sór, tuáñra súra komitir mazé uddú nuaccíla de yián dahá zar. Tóile lamba nohoiyúm, acá gorí de hár ek ekzonor zimmadari ziyán niki Amir sáb táite accíl endilla goríyoré, ziín niki political team Amir sáfor banaiye accíl, entu ek pis manúic foijjonto no rakó. Zibá añára fúinnilam yar age, duniyar muúntu elan nogoilleyó, uggúa Amir sáfor bái kabel accíl, íbaye de asé politicalor zimmadari loi, political, ziín niki duniyar dhoilla bodhoilla fitna gorédde ARSA tonzim ibáre blacklist or mazé tuilto saádde ítarare juab dibolla ziín niki toiyar accíl, bái íbayó accíl hoódde, Amir sáfor zubani elan ókkol fúinnilam de accíl. Amir sáfor bái zibáre tuáñra zimmadari foran mager, fitna folanaye gorér, en hoiyóre hoór, fitna gorédde yián íbar rekod hó. Tuáñrar rekod asé, tuáñrar rekod asé, tuáñra zimmadari banai diyó diya, ínor rekod ókkol asé. Amir sáfe banai diyé de tonzim íbar, uottú areggúa banaiyóre añára solai loi zaidde, kiyólla? Amir sáb aijjó dui juma no óiyo. Amir sáb zinda asé, bái kiyólla gorór? Bái kiyólla gorór? Zimmadar nizor bútottu ówa foribó, zimmadar aññí hókum goijjum de yián manedde íba ówa foribó, no, Mondo, Busidong, Aikkaf. Ze duggún, Aikkaf, folana, dosona, ki okto, Mamra, ín beggún Ruáingga. Hár zagattú tonzim ibáre muzammot gorí solai loi zaibólla, Allah, Allar Rosulor hókum mozin solai loi zaibólla hár ek ekzonottú hók bone. Há, no, añár den dhak ban dhak, ín no. Aññí duizone solaiyum de, zoggúa dite zoggúa. Endilla incif kuwalot dibar torfóttu hoódde óite gile ín bála noóibo, koum ín support nogoríbo, koumor beci uggúa muúmikká anewala generation or ekkán bóbiccolla tonzim ibár mustakbolor báfiyoré beggúne sáñt dil de uggúa tonzim. Acá gorí de onorá hotáre buzí faijjó buli, zibá moulovi sáfor nam gorí hotá hoiyó, zimmadari Háfez sábe zimmadarilla fitna gorór hoódde, yiánor document, detail ókkol, evidence ókkol diyaibá. Ar yar baade kissú Amir sáfor ejazotor baáre, ejazot sárar mazé ze honó kiyór awas ókkol, political leader hoi hoi duniyar agagura Malaysia uikká uikká di feçáiyore ze honó uggúa manúic hár paáçor, ARSAre dei no faredde paáçor maincór loi, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, aññí uggúa folana zagar zimmadar ze," en hoi hoi foriso diya bái. Sóiya folonare ki hoódde, feñzottú ekkán ar zonor amanotor cisore fúnaiyore hóraf banodde. Iín onoráttu akhlak hoçé giyé goi, amanot hoçé giyé goi. Amanot hoóde yián tiañ foicá hái felon yián no. Amanot hoóde ekzonor awas ar ekzonore ejazot sára fúnon, han fúccani gorón, yián bilkúl bála no. Hotá direct no hoileyó icára gorí hoódde, yiánor mazé eddúr buzí faribá. Sárme zaiyóre zodi tuáñrattú sóbut no táke de óite gile, añár namor mazé kilip yar ageyó lama faiyó, lekin anyway honó problem no. Tuáñrar ínor juab dibolla already toiyar. Aññí no, endilla házar Ruáingga koum toiyar. Mana gorát accílam koumoré, báiyaindóre fitna no goijjó, bála ói zaibói, no buzér dé. Lekin bála de aijjó no dahór. Acá gorí de onora buzí faijjó buli.